Fámach an nuachta stoi an Idirlín ó nuachtíí cethir ar nói ó nuachtartaí an telefís an radio agus analís an nuachtáin stoi. Fámach an nuachta go electrónach fámach an analís beidir a gló. Well, léimsa an Guardian mar gúthe nach lá agus BBC News ó am go chéile BBC Garc telefís. Féin an de chuid nuachta ó Idirlín. Den chuid is mó sinna bí mar féin chuid de fríd Facebook pásta dearín agus is síomhanna sport den chuid is mó a bhí hín má chuid nuachta. Nuair tháinig over tíam sé ar an Idirlín agus feimse nuach sim síochta nuacht an generálte agus caiig mérá nó háí nó sé ag dul in níos tá níos mó saime go máid le cuasaí rathe gachar bud agus ceú sé fíortáach a bheith ólasach fi na cuasaí rathe tá buinte léanta so definitely an Idirlín. Na nuachtáin caiig mérá ní ceannaí nuachtáin goréalta ná má thosaí sé ar an aisce. Bheoh fin suasí agus bhín ag dul trí na lehannig ach in óíire bheoh an Idirlín an faoinse is mó a go. Is mis sin glún a cheanaíon pápéir nuachta go fáil agus uanta is mó is mó am bíamsa ag ceannachil na pápairí a hagan smach go deir seachtain máhéim sa gáin tú cinál fiúntas de hidear go gin sin agus sin tanneart a leú ar fud na seachtain ar fad ach ó go léthúil bíamsa brethna mar an Idirlín agus is tócha go bíamsa just ag dolasteach an Irish Independent nu an Irish Times nu is tócha just bé scéaltág tarlú uint an BBC nu má tá rud an clistagam sa ar an radio déna mé cuairtú ar Google agus tíú mé machman sin so uint bíam sa léú in New York Times agus tá mé ar cinna listí rifeis fásta so degra bíam sa fáil cinna na nascanna sin a hagan go gasta sin thugum sa solamíonn sé fiú ar an telefís na pápairí so Tanneart bailí aim san bhéid nuachta. I'm land me chuid nuacht ó Twitter bíam gafa le Twitter is brala mé agus lei sin tugan na landína cinneal nascanna de altainna tá Arlína agus cumáile sin tugam land takeíocht a géalscéal le bé a leo go sé go deanam iireachta a cheannach a an chéadín an taú leis agus creisiim go sé rós mar cinneal arléis is cinneal gossip na géalaige tá an. Arlín actually dun chud is smó bí me léh an Irish Times ar Arlín dun chud is smó agus ar an radio an sin tá le bhile tróna drive time is dói agus an sin branding ar an telefís nuacht tróna nuacht an beidir RT agus sin na príomhpointí so go leir na smó ar Arlín léh na bopper ar Arlín seachas ní cheanna mé pápar le fada.